Hah? Ambiak rambutan? Rambutan. Iyo, Bang. Tapi picak online, Bang, sagalo bisa. Sawah itam. Baju gak itam. Pakai iko no ah. Dia nak nampak ke ada sama di rangan, karanggo tu tu. Sebelum kalian nonton video ini, alangkah baiknya kalian subscribe dulu channel ini, guys. Dengan mensubscribe channel ini, artinya kalian mendukung channel ini untuk bisa lebih maju lagi, guys. Ndeh. Manga-manga preman baduo ko. Cecek labiah lagi ka polisi. Mati saurang inyo ko mah. Tangkok becak tu polisi. Eh, kalian, eh. Awas lu, ikut cek lah tu. Masuk aja tu, boy. Awas lu, ikut. Capuk tadi. Tu, tu. Assalamualaikum. Pak. Pak. Eh. Duduak dulu, Nano. Ah, becak mah, cak. Eh, tangkok di sino, Pak. Eh, susunan mangarameh nan kaduo. Den caliak video viral, video tu awak tu. Tadi lah kecek ka sino, ado polisi no, sia aja lalu lo, ado awak nak lekap doh, sia. Nyo, dek lalu sia, Bang, sia nyo. Tapi ya, nyo ado sanaknyo polisi sia, Pak. Apo dia? Den caliak, ado den caliak video tu nah. Lah tantu urang sanagari tu dek parangai awak kan. Alih-alih salah sok-sok pambela diri lah sinan. Lari lah tadi lai. Urang mati matatak se, Bos. Tak tarimo lah raso-raso tu dah. Awak nanti ya, dulu. Dia ada ngurus bicara kok. Dia dia sorang-sorang. Bos, Pak. Cerai. Becak kesayangan kita udah keluar. Ah, becak, eh. Masih yang berangkat. Eh, iyo lah. Banyak sedikit aja pegang, Mak. Eh, eh. Nah, sabulan iko, baju dia potong. Hah? Mana abang? Becak deh, kama kah? Becak deh, kena berang dia, dia. Kama leh? Jadi kena potong lah. Potong baru lah kan? Jadi, itu pikir, no. Ha. Ni biar makan sapi lah. Bang, ini. Jadi, biar bang bayi lah. Ini diisi paling dia semangat, bang, becak, bang. Kok merah-merah rambutan ini? Iyo, Bang. Nyo rambutan, Bang, tu? Ndak hebat dah. Jan ambiak, Cak. Bang panjek se deh. Eh, jan dipanjek lah, leh, Bang. Apo tu? Rambutannyo bakaranggo. Bakaranggo, banyak karanggo, ya? Iyo, mangko dek tu labek buahnyo mah, ndak ado urang nan takao maambiaknyo doh. Oh, gitu. Anak itu dah. Abang ka kadai entar deh. Ado abang mati, ya. Tu dicari lo urang nan ka maambiaknyo tu, Bang. Maaf, pasan, Dek. Bara sate sapiriang, Dek? Ah, saparampek, saparampek sajo duo, Dek. Sate 5.000, gitu. Ndak banyak, duo, Dek. Banyak, Dek, kurang, Dek. Ndak, ndak, ndak. 5.000 piti, Bang, ya? Ya, 5.000 tu. Bang, jan urang makan sate. Penting makan sate lah tu. Eh, sia nan ka disuruah mamanjeknyo tu? Eh, cukuik ndak lah duo urang. Sia nan ka mamasan tu yo? Ah, iyo, tukang ojek online tu, ah, keceknyo bisa sadonyo. Ah, si karajonyo bisa kecek anak, ah. Cubo pasan tu. Siapo tahu bisa, kan? SMS, Bang, ah. SMS ah, Bang. Deren, Bang, ah. Ah, cewek matang, Bang. Ko cewek nak kecil tang ka pandang tu, ah. Weh, rancak cewek, ah. Rancak. Ya. Dah, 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 apo lah? Pakai mangopi nak? Ndak, ndak. Ndak, ndak. Sate se duo saparampek aja. Abang minum boteh. Ko do cewek ni, Bang. Cewek ka cewek makan sate tu. Sate tu. Oh, ya, Bang. Becak tu lambek-lambek. Cewek tu, asal-asal. Becak lambek. Tu ada nak nampak dah. Tadi ya? Elok lah bisa buat becak lah dah. Yo, telepon sangat dah, becak dia. Saya bisa bantu dia. Ko Bang, ah, ka mintak tolong ambiak rambutan. Kalau bisa, Bang, nak? Hah? Ambiak rambutan? Rambutan. Iyo, Bang, tapi becak online, Bang, sagalo bisa. Banyak karanggo no. Wah, banyak jo. Oh, jari Bang atak buah. Lah 25 ikua manggigik sakali. Yo, banyak karanggo, Bang. Baca dulu, leh. Bang, Bang, lai bisa ambiak ya, Bang? Lai, ya. Lai, lai, lai. Iko, Bang ambiak kah? Nah, lai bisa, Bang ambiak. Patang karambia, Bang, panjak tadi. Panjak karambia. Karambia tu tak ado karambia, Bang. Ko rambutan tu cuma karambia. Ya, masalah kan. Masalah apa? Ya, nah, ini kawan Bang. Apa ini, Bang? Alah. Aisyah, kan? Pasti mati nak, Bang, ah? Ya, pasti. Duduak manis aja. Yuk. Capek di, Bang, ah? Cek lah, no. Oh, lah, jadi cewek tu, siapa? Dek, dek. Dek, dek. Ayo, cek, Bang. Sini berapa buah? Anu, sarawa itam, baju agak itam. Pakai iko no ah. Dia nak nampak ke ada sama di karanggo tu ke tu. Oke. Ha, lah bantuak jo batang rambutan tu no ah. Nak kanyo gigik, nak ka tahu karanggo tu lah, banyak lai. Aduh, wah no ah. Yo. Cubo tu no lai, manih rambutan ah. Oh, iyo, Bang. Tak gigik kan? Tak. Ampun, Bang, ah. Iyo. Awek, ambiak nan lain, wah, lah manih hutan, ah. Apa turun se sakali, ah. Bujur, Bang, ah. Manih hutan, ah. Apa yang dikeranggu, ah? Wah, banyak sikok, ha. Masih dapat game, Bang. Yo, buka lah je. Tu. Oh, tahu orang dia. Wah, gigi sado, ah. Yeah. Yeah. Bang, lai bisa, Bang? Sarawak sih dia. Tak bisa tu dia. Banyak lah karanggonyo. Yo, nyo ndak lah karanggonyo. Yo. Soalnyo, Bang, ah. Karanggo ah, walaupun ketek-ketek, tapi nyo rami deh, kiro kompak lah nyo manggigik, wak. Ndak talok deh kawan Bang, dia, ha. Tuh, ha. Pak Acil mampir lah ko, Bang, ah. Apo masalah dia? Tabang se batang lai. Bisa, Bang, nah. Eh, ditabang tu ndak solusi namo itu doh, Bang. Yo, ndak sah.